Ketching si aparman Dipu arong Sopialong Assam Deputy Commissioners Conference Ame Kangnipon. Saumur rong hang ara datum turpaksi towar kasalogasai kidengpon. Hawar kapaching churji aphanpura Borjan Youth Forampu asong amahang kapathek pon. Lakhakri Phom Mahamaya Constituency Arlo Bharatiya Janata Yuva Morcha ahin pen ingdeng hini prungsai ame kangnipon. Karbi kur phatum arsikjit pen prungsai ame kangnipon. Dogmoka APSLC Asai Hemalong Pherang ke ame ke phapon. Dhendaghat Longmir Jeng College Part 2 Aklamalong SSLC Lapen SS Asat Lang Kiuna Tumaphan KSA Atum Karchupon. Neliberta Thanbang Sondro Singh Ropi Aprangsi Biswanath Karbi live kelangwar kaching honara donafan kardom nang pajereklo kardom tane pini arsik jit lapan soda abirta non ang ton panarjik tha pini kacheng si arsik jit abirta poikheno patumi pai ni phai engkoira isi bhomti ani Joseph Terang Memorial Hall Dilai along Borjan Constituency Owemi atum Hawar kaching thur Farman Borjan Youth Forampu ing tangkring pen song amahang kepathek pon. Patumi pai ni pai engkoira isi bhomti ani Joseph Terang Memorial Hall Dilai along Borjan Constituency Awemi atumpen patir piponsi Borjan Youth Forampu asong amahang pathek ponlo. Borjan ahawara phan kacherai komji lapen kapaching turji along Owemi ajakong kache pherang kenang sotpu matha ponsi Borjan angkang along hawar hapat aphan kaching hon Owemi do an chingrumpen chingwai chingsai ponsi labangso asong amahang pathek ponlo. Labangso asong keseng nangkok alamo che tham damlote dingpik. Karbi Anglong district hini along ke don long inkoira Trok constituency angbong ke the nai along ke Borjan constituency ta elonglo. Ladakh khechingui pensi ke dorap ahabar. Ladakh toklangamo kapa phidun kaching thuramo kapa phidun ratcharia jakong kachepangbo aduya hoy alamki awe ta keklang chojor cholang amo kapa phipen chenglok akisung kedam tangarni pen nonanta theklongbom. Lasi lahe akisung pen kachepajokji aphan Owemi do am chingrumsi kisung pen chepajokji kenang sotlopu munthi ponlo nim chipupe ratchari chipupe song la pen songja chipupe kiduk keplang chipupe pin pen isi kadokawe aphanta kechak napne achatai Owemi aphana kenang sotpu mathasi Borjan Youth Forum asong Borjan Constituency ahawara farman mahang pathek ponlo. Kadok kawaya tumpen chingwai chingsai ponsi Borjan Youth Forum tiripia me kachari ponji aphanpura arpu pekponlo lake mepu arpu ke pekpon onteron lapen kongchun bang angtong hanse aphan arpu pekponsi kadok kawe bang thok kep sose abang phaphan arpu pekponsi ingtangkring pen Borjan Youth Forum pu asong mahang pathek ponlo bang mek piklo athelitum theklong lo kedam tangani song mahang ka pathek pomane Ratcharia Songja pen lak siwan po lak po wan po opene sengna moi po paseng wong po ningkan sini te abeda te do ason nong no bange chalju nang lo Karbi Anglong Owemi tu sedame ne tu manga lason labangso asong amhanga pathek nang ko kamat hata nilit tu mamat Owemi tu mamat la penon ke seng da ne tum Owemi tu mamat dadak komarne Ratcharia Song atum nai pare dun la putawe komane tangka dopi katu nai pare dong la putawe ni to phan epen komane ratchari kapa thuji phan sengna moda putangka na pidun kan la putagali temini to makisung abangke che theklor la so kisung manga che chak piklo se non bang Owemi tum bang ni tum common platform ave Borjan lo kapre ka song do charab do maduta dak kapre ka song lo charab do jame Borjan lo chipu pepin pen kapre ka song chipu pepin man kaljab je common platform abang awi also common platform bang dak bangke madua song don tawang Owemi tuman ke tamela bangso song ka chari rondo rat chari long
cerap lo tum ke dana cerap dun long le la pen borjan awi mi tum wek si dake cerap lo ipu ne tum song aron lo penan ke tok a candidate ke place hi pona jakong et epic nahi asini tum song bang ke lage borjan afan cho pini masi thanda lo borjan youth forum kal jabji ke borjan constituency afan cho lake komane song pong dagali le penane ratchari asong fan adi ki pidunji dakali sita isia ponang le ta hai nilitum da chethan chi mum po jonsi ke chok che fan budam de borjan youth forum antune ta lang ding de borjan youth forum ge che song wekji ratchari asong afano ratchari asongja afana la pena longle ge chojor tum fan longle du ye hoy kai ke lam ki kapado tum mas dame ni tum bang che songis dame ratchari pen ke borjan youth forum ge thanga chera babe borjan youth forum a claim ba tum inut bang se ratchilo chera abdo pate ke pasun lo la ke hoda aron lo mata do jongsi alang li dakman suntu kapi ke claim ba mai kalang sitame labang so song me se go mane song man kacerap dunji ka camping pidunji puke ne tum constitution aron long song aron long mata abe apose pini gadu kabe karbe নিউজ ডেস্ক রিপোর্ট বিশ্বনাথ কার্বি লাইভ Pini pai ni pai engkoi rahini bhomkuru arni Assam alongri district mate longri thom kebra ke thom adepoti commissioner atum chingrum petpen conference ame kanipon Pini labangso ke chengsi aparman all Assam deputy commissioner conference ame lake erbotoram kam craft center auditorium hall dipu arong sopialongsi parupondo Labangso Kechengsi Assam Deputy Commissioner Conference Amealong Alohi Sarpo Aman Pen Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma Ta Chitongdun Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Arideng Pen Karbi Apohola Pen Karbi Man Kedo Achoypre Anparta Jambrong Anparta Karbi Atuma Simbon Lake Jambli Athon Pipajir Pon Labangso Amealong Manpeng Pen Kachitongdun Lake Dr. Numol Mamin Honorable Deputy Speaker of Assam Legislative Assembly Lapen Honorable MP Horen Singh Be Anparta several Honorable Minister Honorable MLA Chief Secretaries Additional Chief Commissioners and Secretaries Lapen Anparta Longri Thom Kebra Ke Thom Alongri Along Deputy Commissioner Atum Che Tongdonsi RD Dojot Pen Sayamo Pachun Ponlo Karbi Anglong Pen Orun Intikathar Lapen Bronson Terang Report Biswanath Karbi Live Pini adun tho asik jira bertan non angton penajikcha Pini pai ni pai engkora hini bhomkuru ani dongkamukam hemtun ibia hemalong karbi kur pho ame atum asik jit pen prungsai ame kangnipon Pini pai ni pai engkora hini nijang dongkamukam hemtun ibi asai hemalong karbi kur pho ame ahin pen asik jit pen prungsai ame kangnipon Mepu sar Dr. Mahavishnu Tokbi ahin pen arsik jit ame ingsamjin pen charipondo labangso ame along gachitong dun lake kongchun bangsar member terang kongchun bangsar bolesor hamse abarim karbiricho sar ramsing ronghang umlarong habe sar longsing rongpi motijar sar noren terang lapen klem bangphu bangpiatum chetong dun Pini labangso arsik jit pen krungsai amealong kachiparai pon lake non ke bangji chitia chiklo niphai great troxy ani dongkamukam karbi hemtun along timase ke thokjir ponji aphan kachiparai pon lapen nihang nijang ni rep ni tur kedo akarbi doan ning isi angri angdon lun lam tomo porom buthi bisar kindar chethan chepachoi seroi nangji pusi meipu ahin pen pachini pon Lapen karbi kur pho ame ke claim kedam kachi paduk ajok Assam Governor ahin pen sining richo mate chojun karkli kedam tang thang ni phai isi lapen hini arni nini aparman holiday ta chepalong pon loputa pini labangso arsik jit ame along than pachini pon Kardom nilemen member tra nilino claim bom labang ke karbi kur pho labangso punyang karbanglong na thu non mas kenili kongchun bang lo apen la presiden bang el tum ko chhonai Dr. Bisnu Tokbi asinil tum kemang pon alam the bangala polo karbe akhai tum kur phoge sibat naji nasi nihang nijang nirep nitur akar benglong
lancet jipukali business rally lo kedudun Karbi punon karbang apa ang tan kedudun Karbi doan stame iltum la Karbi akur ke nahole dosta kur power pot la kur po bangke isibet ke klempon je pansin iltum kapang ripang to point pasibor ilo nasi iltum non kemang bangke non kebang thi kemang bom bangke non la citia ciklo tarik la khakre thoksi arni iltum bang hajar bang khai tum bagala ke Biswanath polo ta iltum sukar bitum bangke da banget tim masih polo desenil tum dong kamukam rong sepilong si lasa ati masih klipon po lapen kibang tuilang mola pria ciklo bangke nilitum puthot ipurang sada sarpo aphan kardom karchu damji pasin nilitum bor ilasi labangso nilitum Karbi kur pholong kemang pon labangso nilitum kemang pon along kenal tum dakar bang lopa ang tan hong du sitame Meghalaya puno Assam puno Arunachal puno lapen nahok le dudun stame la nilitum kemang pon along nilitum jakong na pidin besi nilihin pen chunirilo nasi nilitum ning sampar Biswanath live labangso lang nilitum phan labangso ke claim kemang pon along Karbi pon thekpot sila Biswanath live along Biswanath Karbi live labangso kelang kadu kabe Karbi kurphorat nalitum phan la sonil tum claim along ardina kan nip sin tum ning theglo si moili prang aku suri alam sitame akimi alam chethan pon bom nang tum ta na pore na phleng nu mamon asinilin pen labang solam la Karbi kur phoke mangalam the ke nil tum la ansi pinya bangke ni thek cholo kardo Karbi Anglong Hamren Pen Bronson Terang Report Biswanath Karbi Live Pini pai ni pai engkoira hini bhomkuru arni lakha kre free korkanthi constituency ke parlo lo charlia tumaphan mate higher secondary lapen SSLC asat langkyun dona tumaphan dentaghat Karbi lo charlia song head branch atum chepatir pi ponsi karcho ame kibipon inut ning keme abang phi morning tipi ahin pen dentaghat Karbi lo charli asong atumaphan pin khatsi Karbi lo charli asong atum arjupen higher secondary lapen SSLC asat langkyun atumaphan karcho ame padoponlo Alohi aman pen labangso ame long kachitong dun lake rodasai claim bang phi morning tipi lapen dendagat lem akongchun bang bijoy tiso dendagat bazar akongchun bang bimol be lapen TGC samilangso block akongchun bang so terang dendagat Karbi lo charli asong akongchun bang joysing tiso bangso karcho ame along meipur rupsing pro ahin pensi mei charipon SSLC lapen SS asat lang kiun mate ingdeng isi mate first division atumaphan tangka surihinini lapen ke hokalo mate certificate lapen aparta man kedo Karbi apoho pipajir pon lapen ingdeng hini mate second division lapen third division atumaphan certificate mate ke hokalo lapen Karbi apoho pipon lapen bangso karcho ame along tangka pen chenglok ason ahormuta sangpi morning TPC dhendagat Karbi lo charli asong atumaphan pipajir ponlo nasi bangso ame along students kachi tongdun kaddo kabe SSLC SS atum bang pharo hini sose a student atum tongdun lapen dentaghat samilangso bakpani parlongkam phongbiri arar atum morning tipi aphan suri akardom pajiron lapen ajo sitame lunkan amalin sitame paropon la metric pass higher secondary pass atum phan karcho ang sose ning parung thuji lapen ke ang sose jingphur thuji phan sini man hapen yes ada dentaghat branch aru pen cherap chito besi apat pachun lo nasinang ni tumhata nilihin pen churupik lo nasike bang thui lang kusta mena kusona por ke cherap tu noi chito tu noi aporong sinang pitu bom pulo tang ne kai ke dari widi la bangkan phan pi ro kini tel 400 bang haru Banana da student na masih kan todik lah pai han pon Korkanthi angkang doan atau kanu doan atau metaan hanta hanglap lai itu dentaghat branch aru tum kiklem kedam kemi mat pini bang mat ekdom thirik thujok loti Asia bransi ta kusonsi cherap chito bom lote aso se jingko lang ni tum Karbi tuta ipa pidun
badim pusi kami nona bang e pakki phira da song sini bang thek konong ni to mi charli hut ke ave metric pass da ipi bang ave kala support la pen chima thadam si nona bang ekdom sa tum da strong side la pen youth tum side ma ekdom inin garong bang lo thek pin lo ini program misen men ke chuan bot ka kadu be na chitong don la pen so no e pati punji ke itu long pen chodol organ chi mondo Karbi Anglong Dendaghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi live. Pini yadun thobertan Noranton Panarjikta Lakha Krepli Korkanthi constituency ke parlo Monduli Somur Ronghang Araratum Thurpaksi Towar Kasalokasai Kirengpon Pinpur me bangso arong kikim lake ningkan pharokri sirkebra thokebra hini aningkan henlo Rongasar amen aniyar ronghang chin thongasar wanli phangchola pen rong klengdun klengsar po atum chepatir pi ponsi towar kasalok asai ajak kiding inglong pen dentaghat an kedam ji aphan kilometer kep dolang lasi school keso kyun e kedam kewang kisung nang lapen somur ronghang araratum katiki amo heso parok jang phong kowe bithi arphe khenlo bangso hormu thoi an kepon ke kanghor pen anpar ke avelo Jongpon me ningkan pharokre sirkebra thokebra hini aningkan pen rongseng det api peneng ningkan surhini ra engkoira ec unplaying det apita sarkar pen kipipon pradhan mantri awas yojana gramin ahemso khum thomwet langpusi rongasar nang pachinidun bangso arong kadok we don phokebra pho ando Towar me lang hui kenang sotlo lapen jongpon me bangphu kilik mate election apor lote vote kere ka phan ratchari asong atum wangbom nangkele pen lote me dode angko ke nangli tumarong ke towar henlo kenang sot neilo pupo election jutkok lote haidat aphilote lamchak tengni datiti pusi rong araratum ningduk nang chepek langdun Lasi Korkanthi local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tiso lapen team Karbi Anglong kejapon CM Tuliram Ronghang atumaphan non prabjin pen bangso atwa nangkasalok pi asai kideng ponji aphan cholang prong anpinlo pusi somor Ronghang araratum ningjepon Lasi non prabjin pen chojor cholang ahormutame ipu pen parpur jok plotpo pusi ningthelo lapen EM Raju Tiso tame thoi inglong pupera kelang pachingbar asonte mesenji pusi kachuning ripon Karbi Anglong Dentaghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi live. Piniadun to our sigjit abertan non angton penarjikta. Patumi all party hills leaders conference atumaphan May pangni longledat alam kia puthak pini pai ni pai engkoira hini bhomkuru ani dongmukak all party hills leaders conference asai hemalong pherangki ame ke phapon Pini Lakhakre from Mahamaya constituency Arlo Rasinja Aklamalong Bharatiya Janata Yuva Morcha Atum Ahin Pen Ingdeng Hini Krungsai Ame Kangnipon Bangso Along May Charipon May Hempu Bharatiya Janata Yuva Morcha Mahamaya Mondol Amepu G10 Timung Ahin Pensi May Sen Pen May Charipon Sonsi Alohi Kachipachini Pon Abangpu Rajiv Tiso Ahin Pensi Charipondo Bangsolong Alohi Aman Pen Kachitong Dun Lake Mahamaya BDC Chairman Rajesh Teron Mahamaya Mondol Committee Meipu Purno Ingti Aparim BDC Chairman Longsing Tokbi Samilangso Block BLCC Chairman Sorot Teron Mahamaya Mohila Morcha Amepi Mina Ingtipi Bharatiya Janata Yuva Morcha Longri Dun Meipu G10 Be Probhari Sanjay Kro Minority Akongchun Bang Samson Teron Lapen Training in Charge Longri Ame Amit Pal Bharatiya Janata Yuva Morcha East Karbi Anglong Longri Ame Probhari Rangkumar Teron Anparta Bharatiya Janata Party Claim Bangphu Bangpiatum Chetong Dunsi RD Dojot Pen May Pachun Pondo Lasonsi Thomkebra isi polling station Ardo Bharatiya Janata Yuva Morcha Atum Chetong Pen non kebangji MSC election kilik along Mahamaya Angkang Arlo Ongdung Abhot Pen Kachepahai Ponji Aphan Chethan Chimumpon Mahamaya angkang 31 PS lo, misal 31 PS lo, kita pilih langsung, langsung executive lo, nanti kita masih
langsung non kewang dia por election di bawah kasih langsung election along tina biasa langsung kami YouTube kita tangpen non kewang uji labang so APS ni long kami anso se buke patong dia pansi alang itu kini tinggi Jepang timu pon separi pon lo la jalang itu lokal community along tin kami labang so ada itu pada art channel itu la simisen lo la pen tim kal biang lo CM Ulira Penghangsa la pen alang itu ke jalin pon kal biang lo angkang long itu development pen tenglong adu kabe kiklem kitam kimi kitlong labang so ajo ini pen pinang anarat nilitu mahamayalong istame nilitu kiem lungsing teron sar alang lisitame alang nilong langsung diklaim dun kimi sen ajo ini pinang anarat kongres atum punot maka PKP parti istame nilitu labang BJP asong long nanti tun tiba kicisik do Karbi Anglong Dogmoka Pen Rukasen Crow Report Biswanath Karbi Live Piniadun to our Sigjit Abirtan non Anton Penarjikta Patumi All Party Hills Leaders Conference at Tumaphan May Pangni Long Ledat Alam Kia Putak Pini Pai Pai Ni Pai Engko Rahini Bhomkuru Ani Dongmokak All Party Hills Leaders Conference Asai Hemalong Pherangki Ame Ke Phapon Pini Pai Pai Ni Pai Engko Rahini Bhomkuru Arni Dogmoka All Party Hills Leaders Conference Asai Hemalong Tumi Hedong Bitung Rengtha Constituency Arlo Inglong Mirok Along All Party Hills Leaders Conference Asong Ahin Pen Non Hedong Bang Pharo Isi Sose Ariso Ejang Metric Asatlang Lapen Higher Secondary Asatlang Kiun Duna Tumaphan Nong E Kapajir Pon Asai Ke Klem Pon Along Bharatiya Janata Party Asong Atum Ame Ki Fridun Alam Aputhak All Party Hills Leaders Conference Tiripi Ame Akongchun Bang Kursing Timung Lapen Pengchun Bang Sar Kiri Rongphar Khorsing Tiso Gobin Rongphar Kison Timung Atumpen Dogmoka All Party Hills Leaders Asai Hemalong Phirangkyami Kephapon Karbi Anglong Dogmoka Pen Rukasen Crow Report Biswanath Karbi Live Media hin palit tumalang tuman kehang pen dak kewang pen ang sobir kanang kiri dunje palang tuman chohang lo kan so kewang balang churu lo kasi nilikaning je dam nai mangke atumi along asonson mangke halada ke komane amunit fan panuok nang kene nang kolam ne tu kedam kele ilit tuma khe atum mahada pini metric ke pas apan high secondary ke pas ai student umhan kar chui komai ke khino apan kali party lam ta bangvela ta ke mitu PSLC pele putami nitum halada student lo ta BJP so marta do congress so marta do AGC so marta do Athe karchu lahaya sumar fan akaya jon ke pathek nangi koson se klem nai bangke anu tin daga mathani nge jakong dolo sia make hai tamne mathani nge jakong dolo lahaya sumar fan ke koson si IS IPS ICS ke pama nai ke klem nai sai ke hai tuleram no se klem nai stapini lahai tumhan pini lason ke ther ke hap ke pado bangkini tumhan gilang tumhan da pinrem no pini PSLC hin dame itu pinrem walang tumhan pin la sona sailang noi klem la pen la sona sailang noi tuma jutang la sona ili tum ham phangalang la sonlang no alang no jutang do kok bangke komal no ngi pabir pola bang daitam sarjusina ili tum kar biang long nom thek sere se doktiklo komane ka khelo chalin da bang ta dolo komane ke doktor engineer nang pas bang dolo alang tum non bithung long song thap same doktor engineer Opinate kechar texar dulu. Sita lason out lang no nang doko ko bangke halat tunga panda pini aman ke jorlo. Pini CM tuliram nong hang kai kami cekrak nahi. Batai sirket Karbi Anglong pini lason nang doko ke komadin lo plo tek kai tuliram nong hang adim. Alang li aman peng hepik asam long kami alang li minister areng lang nong dunalo. Te pini lason nang doko ke alang li pilo itu ma det fan ke japon tek poke. Ili tum ham phang ban goson lo ke japon po alang li phansi pini cholang lo je Karbi Anglong nang pa japon na Karbi Anglong hempe kari tame palong nang palang li sansil tum cholang ding lo te pini rason Karbi Anglong kecit heng kecit chok ke pa doya pa asai klam rong ke tum ke misanang theklum alamal kali lam ngalutin na chini alang li ningje ber non ke tum ke monsam ki dunang dia porlo ili tum ha ASDC CPML Kascom khala sobam ta chok lo
non mang itu mon sam do nang po ning si do nang po palang ning je verla de patumi son gen de ning si do phalama patumi son thot pulo pe karbi ya phan karbi ang bong non don pachar boji kan thurja bang fugalang si nang nalang ni pasi tum non hom thimi milion mang Karbi Anglong Dogmok Up and Rukasen Crow Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta laan pensi kantoniklo. Kadawe phanta kurwang thula pen dome thakme.